Званіў знаёмы, ён пайшоў пакупацца на рэчку Дзітва у раёне вёскі Даржы. І сказаў, што проста немагчыма да рэчкі падысці, смурод, дохлая рыба плавае. Недзе скінулі ў рэку некае прадпрыемства ачысныя. Вада густая, як жыжа, смярдзіць. Ну, мы ўжо ўзброіліся Google Maps, пачалі шукаць эти ачысныя, і там мясцовыя сказалі, што на ўскрайку Шырокага, вот этой вёскі, труба, з яе ўжо вось тады, это быў ужо трэці дзень, цякло. Знайшлі, дзе впадае гэты ручай у Дзітву, і там проста выразна бачна водападзел бруднай вады і чыстай вады. Вада празрыстая, вот трошкі вышэй па руслу Дзітвы, вада празрыстая, праглядаецца дно, нічога не цвіце, рыбкі плаваюць, а літаральна праз 2 метра проста цячэ шэры бруд. Ось. І пах каналізацыйных водаў, такі едкі пах. Иногда и пахнет оттуда с канавы этой. Но из водоканала, от зачистных, я с веранды выйду, и всегда вонь слышно. Так это ж километр. Знаете, даже проснулась от запаха. Было так, это самое. Может быть, это ветер дул, а может быть, я бы не чула, если б не было открыто окно. А то было очень жарко, и я окно приоткрыла, и это самое, и слышала, как это вот этот запах таки. Вада ўсё ж такі не была забруджана. Нет, вода не была. Канализационными стоками Нет, нет. канализационные стоки проходят очистку. У нас нет такого, чтобы минуть и сбросить канализационные воды чистые в Ну, реку. тэхнічна гэта магчыма, падняць там нейкія шлюзы ці, ну, неяк Нет, адкрыць нет, і нет, скінуць. Как сказать здесь, вот эти блогеры, да, вот это участие их, поднятие вот этих тем, значит, не видя, не зная, оперировать какими-то, значит, вот этими там шлюзы, какие у нас шлюзы, у нас шлюзов нету, никаких запахов, у нас там деревья цветут, как говорится, там растут. Гэта не прырода вінавата, это наўмысны скід бруду ў рэчку. Ось, мы праехалі па ўсяму руслу Дзітвы аж да таго месца, дзе яна ўпадае ў Нёман. Это мои рыбацкія месцы ў юнацтве, ў дзяцінстве. Там таксама заўсёды было дно празрыстае, вада холодная, крынічная. Цяпер таксама цячэ шэры бруд і ў Нёман. Ось такія справы. Они палову рыбы расцягалі, палову патанула, там дзе рыбакі павыцягвалі.